Jenerál Lere Anan Timur promete bainhira eleitu ba Prezidente Repúblika sei kondena ministériu ne'ebé tau matan ba portu no estrada iha Ataúro. Hafoin hala'o kampaña eleisaun prezidensiál husi Ponta Leste, kandidatu Prezidente Repúblika independente Lere Anan Timur hakur tasi ho domin ba povu Ataúro liuhusi kampaña, domingu loron 6 fulan Marsu tinan 2022. Haree ba kondisaun portu Ataúro no estrada, kandidatu independente ba Prezidente Repúblika tinan 2022 to'o 2027, Jenerál Lere halo promesa ba povu Ataúro atu hadi'a kondisaun estrada no portu ne'ebé atualmente sei aat hela. Ha'u nu'udar Prezidente da Repúblika, ha'u labele mai promete ba povu Ataúro. Tanba ne'e la'ós ha'u-nia servisu. Maibé ha'u nu'udar aman, ha'u sei bolu ministru ne'ebé ke toma konta halo portu, halo estrada. Nu'udar aman. La'ós nu'udar ema ministru ne'ebé ha'u ne'ebé kaer projetu ka kaer, ha'u la kaer osan. Prezidente la kaer projetu, la kaer osan. Mas tenke aman ba nasaun. Bolu nia tanba saida mak portu Ataúro seidauk di'ak, tanba saida? Osan mak la iha ka, oin mak lakohi halo? Tenke esplika. Tanba saida mak estrada Ataúro ida de'it? Husi ne'ebá ba sorin. Maibé estrada mós la di'ak nafatin. Tanba saida? Tanba saida? Sira tenke, ha'u nu'udar aman ba nasaun, sira tenke olha. Aleinde ne'e, Lere reafirma katak jenerál iha Timor-Leste úniku no diferente ho nasaun sira seluk. Nune'e, bainhira asume i duni kargu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, sei marka duni diferensa. Hanesan ha'u-nia jenerál Xina dehan katak, ita tuur ne'e atus ba atus jenerais mundu ninian, maibé só úniku jenerál mak diferente, jenerál Timor-Leste. Tanba nia diviza ne'e tula ne'e, tula husi funu maka mai, la'ós husi akademia. I ha'u-nia diferensa ne'ebé ke sai prezidente, ha'u la hasai universidade ida. Ha'u hasai kedas ha'u-nia esperiénsia rasik, tinan 40 resin servi Estadu. Ha'u moris povu ai-leba ninia problema. Ha'u moris juventude nia problema, ha'u hatene. Ha'u moris arte marsiais nia problema, ha'u hatene. Organizasoens hotu-hotu, ha'u hatene sira-nia problema. I ha'u hatete katak ha'u jenerál ne'ebé kaer seguransa i defeza. I ha'u hatene. Tinan 10 mai, sá ameasa ba Timor ha'u hatene. Sira barak la dala ruma la hatene. Mas ha'u hatene, ha'u nu'udar jenerál ha'u tenke hatene. Ha'u tenke hatene kestoens estratéjikus. Será ke Austrália, Indonézia mak ameasa ba ita? Ou situasaun interna mak ameasa ba ita? Ha'u hatene. Tanba ida-ne'e maka ha'u kuandu sai Prezidente da Repúblika, ha'u dehan ha'u marka diferensa. Partidu iha kampaña eleisaun prezidensiál ne'e, veteranu, koordenadór ekipa susesu Ataúro, organizasaun Masa Rezisténsia Povu Ai-leba no Aitana, partisipa iha kampaña eleisaun prezidensiál ne'e, veteranus, koordenadór ekipa susesu Ataúro, organizasaun Masa Rezisténsia Povu Ai-leba no Aitana. Husi Illa Ataúro, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.